Хинайӕн ӕмгъуыд йӕ тӕмӕны бацыд. Адӕм арӕх кӕм фӕулӕфынц ӕмӕ сыл ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ кӕм ӕрцӕуынц, уыцы доны объекттӕ бӕрӕг кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Сӕрмагонд рейд сарӕзтой Алагиры районы дӕр. Ногӕй зӕрдыл дарын кӕнынц, хинайӕн ис ӕрмӕстдӕр сӕрмагондӕй найынӕн цы бынӕттӕ снысан кодтой, уым. Ӕдасдзинады фарстатӕм та куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсын нӕ хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ уый ӕнӕниздзинадӕн дӕр ӕмӕ цардӕн дӕр хӕссы тасдзинад. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. О безопасности на воде, правила спасения, правила оказания помощи на воде. Тут как нужно спасать, если вдруг вы увидите, кто-то кому-то необходима помощь. Доны былгӕрӕтты улӕфгӕйӕ ӕнӕмӕнг у ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Уыимӕ зонын, адӕймаджы донӕй фервӕзын кӕнын ӕмӕ йын фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын куыд хъӕуы, уый. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ донуӕтты ӕдасдзинадмӕ бӕрнонӕй кӕсынц. Абон сбӕрӕг кодтой Алагиры улӕфӕн бынӕтты уавӕр. Абон мӕн ӕрбацыдысты МЧС-ы мӕ мӕнӕн афтӕ загътой, ахӕм, ахӕм бынӕтты, дам, найгӕ ма кӕнут, дам, уӕхицӕн нал баххуыс кӕндзыстут. Мӕнӕ пометкӕ радтой, цӕмӕй йӕ сахуыр кӕнон ӕмӕ зонон доны цы хъӕуы кӕнын. Сӕрдыгон ӕнтӕф бонтӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ сӕхиуыл ӕххӕстӕй ӕнкъарынц, сӕхи айсынц цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕм. Афтӕмӕй та сӕ фылдӕр хай ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Хинайыны бар кӕм ис, ахӕм донуӕттӕ ныртӕккӕ нӕ республикӕйы сты ӕрмӕст фондз, уыдонӕй иу Майрӕмададжы доны был. Алагиры районы нӕм ис афтиддӕр найӕн бынӕттӕ Майрӕмададжы. Иннӕ рӕтты нӕм найӕн бынӕттӕ нӕй. Ис нӕм улӕфӕндӕттӕ, фӕлӕ дзы найӕн бынӕттӕ нӕй. Архайдзыстӕм ма цалфӕндӕй скӕндзыстӕм ахӕм бынӕттӕ. Ирвӕзынгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хинайӕн ӕмгъуыды райдианӕй фыдбылызы цаутӕ ӕрцыдис Ӕрыдоны доны. Уымӕн аххосаг, Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕйӕ дон кӕй рауадзынц, уый. Уый тыххӕй Ӕрыдоны доны ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр вӕййы. Бынӕттӕ дзы нӕй ахӕмтӕ ӕмӕ уӕддӕр сӕхи сӕ фӕллад суадзой доны уый тыххӕй цӕуынц мӕ хохы доны сӕхи найынц. Мӕ дзы дон ивгӕ кӕны, стӕй йӕ тагъд цӕуы. Мӕ дзы адӕм куы бахизой сӕхи нуӕзтынӕй бацӕуын байдайынц. Мӕ афтӕмӕй дзы уже ацы аз цалдӕр адӕймаг аласта дон. Бирӕты ӕвирхъау цаутӕ тасы не фтауынц, хинайыны бар кӕм нӕй, уыцы бынӕттӕм куыд цыдысты, афтӕ цӕуынц. Найынмӕ чи фӕцӕуы, уыдонӕн сӕйрагдӕр вӕййы хӕстӕгдӕр цӕугӕдон ссарын. Суанг ма сӕ ивар дӕр нӕ фендавы. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕппыныдзух бӕрӕг кӕнынц былгӕрӕттӕ. Мӕ зӕрдӕ зӕгъӕн, цӕмӕй сӕхи хизой, сывӕллӕтты иунӕгӕй ма уадзой доны былмӕ. Стӕй, куы ма рарынц, уӕддӕр цӕмӕй донмӕ ма хизой. Адӕм сӕ рӕстӕг ӕрвитгӕйӕ арӕх ферох кӕнынц ӕдасдзинады домӕнтӕ, афтӕмӕй та доны цур ӕппыныдзух хъӕуы къӕрцхъус уӕвын. Уӕдӕ хинайӕн ис ӕрмӕстдӕр сӕрмагондӕй, найынӕн цы бынӕттӕ скодтой, уым. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.